Ku huma informação swa ku Ziku sa a na nomo. Ziku se wa swi kota ku khuluma ka nkarhi wa sweswi, kambe Ziku a nga khulumi. Ziku a tumbelile a ya tshama kule phakathi ka mesayi wa n'wana Mashele le lowu ngo Jozi na Mashele. Maswilo sa humile sa na nomo Ziku. Ziku a na nomo ku huma informação swa ku Ziku a li Mr Bow a nga yimbeleli nchumu. Mr Bow u yimbelela chaka. Mr Bow a yimbelela nchumu xin'we ntsena. Mr Bow u tirha ku phindaphinda nchumu xin'we ntsena. Mr Bow vhela a munhu wa nga mu ringanisa na Ziku. Mr Bow lava swa ka le hansi ngopfu. Wa ni twa? A informação i khipiwa hi Ziku. Leswi lava swa ku Ziku na yena a siwa loya. Khale ni mudende ku va yimbelela lava hinkwavo va lo hinkwavo lava. Ziku se wa loya. U nga khohlwi swa ku Ziku a nomorela ni n'wana Mashele. Ene Mashele a khendle sterek a na wachi liya la ku loko a ya sina lowu vona swa ku sini ku na ti-problem ngayi. A loko li file a ka file Mashele a kuma accident a wachi lelo na sweswi a li tivi munhu swa ku li kwihi. Wa ni twa? Lawa i mafaktu ni ma khipaka. Swi lava swa ku na Ziku a loya hi ntamu ka nkarhi wa sweswi, ene futhi u nga khohlwi swa ku Ziku ka nkarhi wa sweswi Ziku sa yimbelela ni mavito ya maziyoni letiya, ene u nga khohlwi a Mozambique amaziyoni leswi va nga mazayoni ziyoni swi famba phambeni hi loyi va ta ku boha hi xifungu. Wa ni twa? U nga khohlwi mhaka ni ku byelaka yona. That's why se Ziko sa pfuka ku huma emasayeni ya Jozi na Mashele, se a nga handle a humile ka mamayesa ya Jozi na Mashele, se a tiva ku khuluma ku Master Bow a nga tivi ku yimbelela, a yimbelela chaka. I Ziku lweyo. A Mozambique yi ta ha ta vuya baba. Swi lava swi ku ka music u nga tiyanga, u nga khendlanga, u nga na wuloyi, u nga tirhisi wuloyi, a nge humeleli. La u ku la ku loya. U fana na Mr Bow, u fana na Ziku, u ta kota ku humelela. Hey, a Mozambique yi ta vuya baba. Hey, hey, hey. Ni tsale tikweni la rhongo. Hayi.